Hola. ¿Sabes qué? Te voy a decir una cosita. Te quiero mucho. Y quizás no te lo digo en todo el año, cada rato. Quizás para tu cumpleaños nada más te lo digo. Pero es que no es tan fácil. A veces uno está ocupado o se entra en cosas. Pero yo siempre te digo en mi corazón y en mi mente. Y le doy gracias a Dios por haberte puesto en mi camino, por haberte conocido y que formes hoy parte de mi corazón. Muchas gracias por existir en mi vida. Te quiero muchísimo. Y no solamente en Navidad. Realmente te quiero en todo el año. Te mando un fuerte abrazo, así que te quebrante todos los huesitos y un besote. ¡Mua!